To my wonderful listeners, One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, kewo doo be jee de, meŋ ye a loŋ ko a fintita de, a ye jaabiroo ke moo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ibrahima Soriba ti de, meŋ ye a loŋ ko a be UDP patiyo ɲiŋ ne kono de, a la kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo de. Aniŋ i ka a fo meŋ fanaŋ ye ko MC Cham Junior, ate fanaŋ fintita de, meŋ ye a loŋ ko a ye jaabiroo ke moolu la de, meŋ ye a loŋ ko i diyaamuta Talib Ahmed Bensouda la kuwo ɲiŋ na de. Aniŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu APRC nkoo doo be jee de, a fintita de, a diyaamuta de ka a tandi ko moolu mennu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, ko i ɲanta i ceekuu la le de. A ko because President Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko wo le mu former president ti, a ko niŋ wo muruta naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko moo bee be doŋ na a la juloo la le de, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye kuu wo kuu ke, i ye a loŋ ko a maŋ taa siloo la, a ko i maarii be a loŋ na de. A ko because President Yaya Jammeh, a ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be muru la naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne de. Ibrahima Soriba, finally. I ko President Barrow ye meeting-o kumandi Kombo, niŋ a tara a laata ko moo be a bulu. Ali kana koronto. Bari ŋa a fo ali ye ko we are coming. A maŋ jara alitolu la korontoo la. Billahi, niŋ samaa naata, hadamadiŋ hakkilimaalu bee, i ka i hilla samaa la teyoo la le. Anduŋ niŋ tilikandoo naata, hadamadiŋ hakkilimaalu bee ka a loŋ ne ko a meeta ɲaa wo ɲaa samaa fanaŋ bi naa. Woto a maŋ jara ka koronto ntolu NPP nkoolu la kuwo la. N na mega rally meŋ be a ke la Kombo jaŋ, wo luŋo le be ke la Wudaayi luŋo ti. Ali be wudaayi la wo luŋ ne. Ŋa a fo ali ye le. Kankaŋo, tonkoliŋo, aniŋ burufatoo, i maŋ ke kiliŋ ti. NPP maŋ ke ali maaɲoo ti. Ibrahima Soriba, ite maŋ kuu kiliŋ ne understand. Where you got wrong, everything. Bari continue kawandoo la de, I think that is very good for you. Continue kawandoo la. Bari kawandoo niŋ tooɲaa samba ɲoo la de. Kawandoo niŋ tooɲaa samba ɲoo la, i ye a stop ka faniyaa fo moolu ye. I ye a stop ka moolu laahidi faniyaa kenseŋo la. Niŋ i lafita UDP nkoolu la diaspora kodoo la, i daani i ye kodoo sika i ye a dii i la. Bari kaakali faniyaa fo i ye ko i ye feŋ ne soto, i maŋ miŋ soto. I ye kuu le ke, i maŋ miŋ ke. I ye kuu le noo, i maŋ miŋ noo. Kana wo fo i ye. Because i be malu la le. I maŋ a je i maluta bii, i dunta i la maloo le kono. Ibrahima Soriba, i be maluriŋ ne. I be maluriŋ ne. Musoolu le ye i malundi. Basse politicienolu faŋo maŋ maamaŋ de. Basse la politicienolu faŋo maŋ maamaŋ de. Musoolu dammaa le maamanta, wo le ye i malundi. Sako niŋ a tara NPP le ye rally ke nuŋ jee. Niŋ a tara NPP muumewo le ye rally ke nuŋ jee. Ite ye muŋ ne soto, i be miŋ fo la? Ite ɲanta miŋ ke la, wo le ɲiŋ ti ko, i ye i faŋ revise back, i ye a yitandi i la moolu la ko, n be nuŋ feŋ ɲinoolu la. Bari n ka meŋ fo ali ye de, a koleyaata n bulu le puru nte ŋa wo sabati noo Basse la tundoo kaŋ, because Basse maŋ ke wo bankoo ti. Basse maŋ ke banku ti i ka moolu mennu juloo bula i kuŋo la ka i kuŋo turnendi. No. Ŋa a kata le, n maŋ a noo. Wo fo i la moolu ye. A fo a ye ko, a fo Ba Ousainou ye ko ŋa moolu kata le puru ka i bondi NPP. Ŋa moolu kata le puru ka i bondi President Barrow nooma, bari n korita le, n maŋ a noo. Bassenkoolu, n korita i la. URR nkoolu, n korita wolu bondi la NPP le. Wo fo i ye. Niŋ wo nte i be continue la maloolu la de. Maroo duŋ buka foro fuladiŋo wati. I ko i ye saayaa niŋ maloo laa fuloo ye. Fuloo ye saayaa le taa, a ye maloo tu jee. Ibrahima Soriba, maloo maŋ bete, i be maluriŋ ne. Ite le a fo UDP nkoolu ye. Ousainou Darboe korita meŋ na. UDP la campaign manager korita meŋ na. I la députéwolu korita a la. I la executive korita a la. I la, a tondi, central committee korita a la. Ka Basse bondi President Barrow bulu. Ite kuŋ kiliŋo le naata loo ka UDP laahidi wo la ko ite be, a tondi, NPP turoo faa la Basse le. Kabiriŋ i ye ɲiŋ fo, hani niŋ a tara UDP bee laata i la, Ousainou Darboe wo te laa la i la, because wo ye a loŋ ne muŋ ne be Basse. Ite maŋ update wo le ye a kendi. Bari mansa la semboo buka kotoboo, Ibrahima Sori Bah, mansa la semboo buka kotoboo. Ali be ɲiŋ meŋ pacaa pacaa kaŋ teŋ, ali be filiriŋ ne. Hayi, NPP-nkoolu, i be ɲoo la le, i be keloo la, i be ɲoo damfu la, i be ɲoo kinna le. Ali be capitalize kaŋ wo le kaŋ. There is no political party ɲiŋ bankoo kaŋ, coocoo buka tara patiyo miŋ to. But despite that, ntolu NPP-nkoolu, we are coming to teach you people lesson. Ali ye problemoo je parti jumaa le kono, problemoo miŋ buka solve? Jumaa? Bari ali ye parti jumaa le je problemoo te miŋ kono? UDP la problemoo, Ibrahima Sori Bah, nte ŋa a jiki le ko bii, alitolu ɲanta feere ke la le, ali ye kafu ɲoo ma bii, ali ye a jiibe ali be UDP la problemoo solve la ɲaameŋ. Ali ye ntolu tu jee ŋa n na parti dookuwo ke. Niŋ a tara problemoo be ntolu bulu, ntolu be n na problemoo solve noo la le. That doesn't bother you people. N be kuu ke la alitolu la, ɲinaŋ. N be kuu ke la ali la. UDP, n be kuu ke la ali la. 2021 mu domandiŋo le ti. Ali maŋ feŋ je foloo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali taa ali la area councilolu, ali la local authority yaa, ali ye a fo i ye banku diŋolu la naamoo meŋ i ka a duŋ i buloo kono, i ye hake domoo bula, i ye bo i baluu la banku diŋolu la taroo la, i ye moolu la naamoo murundi i kaŋ. N na 60 percentoo ye muru naamu joolaalu kaŋ. Ali ye bo ali la patiyo balundi la n na naamoolu la. Ali taa fo ali la local authority. Ali taa ali la flag bearer kuwo topatoo. Jumaa le be ke la ali la flag bearer ti 2026? Ali taa wo topatoo. Ali ye NPP-nkoolu tu jee. Niŋ problemoo be ntolu bulu, ali niŋ n na problemoo tu jee, ali taa ali la problemoo solve. Ali la problemoo le worse than ntolu la problemoo ti. Alitolu le ye problemoo soto ka tambi ntolu la. Who is your flag bearer? Ibrahima Sori Bah, who is your flag bearer? Ali be Ousainou Darboe le adopt kaŋ. Karte fayi kiliŋ a maŋ win, karte fayi fula a maŋ win, karte fayi saba a maŋ win, karte fayi naani a maŋ win, karte fayi luulu a maŋ win. Ibrahima Sori Bah. No, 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 no. You have problem. You have serious problem. Who is your flag bearer? Is it Talib? Is it Amadou Sanneh? Is it Ousainou Darboe? Is it Yankuba Darboe? Is it Lamin J Sanneh? Who is your flag bearer? Is it Lucky Malick Lowe? Ali taa wo topatoo. Ite be a fo la bii, His Excellency Ousainou Darboe. Haa, doo be UDP, wo be kamfaariŋ ite kamma wo kumakaŋo la le, ite maŋ wo loŋ. Wo fanaŋ Talib maŋ meŋ fo, wo maŋ wo fo. Wo be UDP. Doo fanaŋ be jee Yankuba Darboe maŋ meŋ fo, wo maŋ wo fo. Doo be jee Amadou Sanneh maŋ meŋ fo, wo be wo fo. Wo problemoo be alitolu la patiyo kono. Alitolu maŋ wo concern, ali ko, ali ka naa kawandoo ke ntolu le la. Ibrahima Sori Bah, walaa ɲini. Walaa ɲini de. Because ite ye kawandoo le dati foloo. Ɲiŋ mu bisimilaayoo le ti, Rahman maŋ naa foloo. Ŋa moolu bee kontoŋ ka ali tentu ka ali niŋ baraka ka ali jayi. N be a fo la moo bee ko assalamu alaikum. Basenkoolu, bravo, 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 Basenkoolu. Basenkoolu, URR-nkoolu, gacce ngaalaama, gacce ngaalaama, gacce ngaalaama. Bravo to you people. Million times. Ali ye a kata le, ali mu ɲontaŋo le ti, ali mu n na ŋaaɲaaraŋo le ti. We are so proud of you people. Moo wo moo ye a loŋ ko i be URR tundoo kaŋ, n seewota ali la kuwo la baake. Surtout musoolu. Alitolu le mu politikoo semboo ti. Fondinkewolu, alitolu le mu politikoo semboo ti. Ŋa meŋ je n ɲaa la, a ye n kontaani baake le. A ye n seewoo, a ye n niyolu fanaŋ landi. Anduŋ, n na ɲaatonkoo, n na party leader, n na secretary general, a la diyaamu kaŋolu to, ali be kontaanoo suutee la a la diyaamu kaŋolu to. N ko, niŋ Elifaa kontaanta koorewolu la kuwo la, a suutewo maŋ koleyaa. A kumakaŋo to baŋ, a jiibeeriɲaa to baŋ, a diyaamu kaŋo to baŋ, a la kuu wo kuu to, i ka a suutee le ko n na ɲaatonkoo, n na hilifaa be kontaaniriŋ ne, a be daameŋ to teŋ, anduŋ ali ye wo suutee n na présidentoo bala. Woto Basenkoolu, ali mu ɲontaŋo le ti Ala bara. Bari m be ali la diasporankoolu fanaŋ kontoŋ na. A maŋ jar atolu ye taa, ali hakketu ɲoŋ, n na telefonoo kuntuta. A maŋ jar atolu ye kuwo taa ka a ke mitiŋo ti puru Barrow ye tambi. Barrow ɲanta ka tambi. Ntolu le be soolariŋ Barrow la ka tambi puru a ye tambi ka tambi atolu ti. Barrow la marali ɲaa, moolu ye wo je le, bankudiŋolu ye a je le. Tappalee meŋ be a la mansakundaa kono, nakaroo meŋ be a la mansakundaa kono, corruption meŋ be a la mansakundaa kono, moolu ye wo je le. Gambia diŋolu la bataa, minnu ye a loŋ ko i ye a loŋ ne ko Gambia be bataariŋ, i ye a loŋ ne ko itolu faŋo bataata le, wolu ye wo loŋ ne. Meŋ be Gambia, moo te wo saata la moo ye. Meŋ maŋ tara i kaŋ, i maŋ tara meŋ face kaŋ, i ko those who face it, feels it. Meŋ maŋ tara laariŋ i kaŋ, i buka wo le loŋ de, wo le ka kumpa, bari wo le ka kumpa i la de, bari meŋ be laariŋ i kaŋ, wo buka kumpa i la de. Woto, Barrow ye naa, karitewo ye diyaamu. Karitewo le be diyaamu la de. Bankudiŋolu la karitewo. A maŋ jari atolu ye a faali batandi. Because niŋ ali ye moo faŋo doo bata samba naŋ, diyaamoo le be siyaa la, diyaamoo be jamfa la le. Haa, kaari kele teŋ, ye a loŋ NPP la maraloo, diyaamoo be jamfa la le, m be katu wo maarii faŋo kisikisi la, a be muŋ ne to, muŋ ne mu a la dookuwo ti Gambia, ka muŋ ne ke, kuwaa maarii maŋ corrupt, janniŋ moolu be a la kuwo diyaamu la, wo kisikisiroo faŋo be taamindiŋ taa la le. Bari Gambia, Barrow a ye a landi banta le, a la marali ɲaa Gambia diŋolu bee ye a loŋ ne, duniyaa bee ye a loŋ ne. Je, ali ye musoolu taa jaŋ ka musoolu farafara ka ke palpe, ke ɲori, ke i la taabuloolu bee kati, ke i la waafiri feŋo, jendeŋ jaayoolu mennu ye a loŋ ko doolu be siiriŋ, i be 10 dalasoo ɲini kaŋ, i be 5 dalasoo ɲini kaŋ, i be 25 ɲini kaŋ, i be 50 dalasoo ɲini kaŋ, i be 100 dalasoo ɲini kaŋ, ɲiŋ siloo kaŋ, i be looriŋ, i be siiriŋ, foɲoo be i fee kaŋ, tiloo be kandiriŋ ɲaameŋ, kankaŋo be bankoo kono ɲaameŋ, motoolu be tambi kaŋ, wolu be siiriŋ, i be waccilita puru ka dalasoo ɲini jee. I taroo, doolu be jee le i ka feŋo samba naŋ ka a waafi, feŋo maŋ baŋ koteke, a ye tiɲaa, i ye a fayi, i ye naa doo saŋ naŋ. I ye sii siloo kaŋ puru ka a waafi. Because marisewolu maŋ soto. Je, saayiŋ, ali ka wolu ɲori, ka i la taabuloolu kati. Even ka a fo i ye ko faŋ, ali taabuloolu faŋo cika, walla luŋ kaari, dukari ŋa ali maanandi, ali taabuloo cika, walla ali palaasoo ɲini i be taa la daameŋ. Ali ko hani, ali ka i ɲori. Fo doolu ka boyi, ka gaasoolu fayi i kaŋ, ka i la taabuloolu bee tiɲaa, Gambia taabuloolu be seeriŋ ɲaameŋ bii, babaroo be seeriŋ bankoo kono ɲaameŋ bii. Je, wo bee keta jaŋ. Keta jaŋ. Bari moolu be kodoo taa la, wo musoolu faŋo maŋ a loŋ muŋ ne miliyoŋolu ti. Niŋ i ye doolu ɲininkaa, i be a fo la ko nte faŋo nene maŋ miliyoŋo je n ɲaa la, n ka a too le moyi. Bari bii, atolu la mansakundaa, moo doolu, i be miliyoŋolu taa la, i be a talantala la, i be a ke la i la account to, because itolu maŋ tara. Feŋ wo feŋ na, i ye kodoo je rek, i ye a taa, i ye a tala. Ɲiŋ musoolu bee, bataa bee meŋ taa, ka funti, i maŋ mansakundaa la kodi tiɲaa, i maŋ mansakundaa la naafulu tiɲaa. Wolu be siiriŋ wo siloo kaŋ. Ali ka i ɲori, ali ka i la taabuloolu kati. Ka a fo i ko ali niŋ i la taabuloolu seyi faŋ, ali maŋ soŋ wo la. Je, wo bee keta ɲiŋ bankoo kono bii. Bari kodi pasar pasaroo, wo musoolu mennu be manoo kaŋ, wo musoolu la diŋolu, wo musoolu la koridaalu, je, i ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Gambia diŋolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Baluwo be daameŋ bii Gambia. Luwaasoo be daameŋ bii Gambia. Feŋ wo feŋ ite ye a loŋ Gambia maŋ tara taa. Ntolu ka muŋ ne, luŋ wo luŋ Gambia, i be kasaaroo le moyi la. Ntolu la naamu kodoo, wo le be kasaara kaŋ bankoo kono. Atolu ko atolu le be baluuriŋ Gambia kono, moolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Wo bee meŋ Barrow la jamaanoo kono. Wo musoolu la wo bataa. Bari wo musu kiliŋolu le, wo le ka naa a moyi ko, kodoo be kasaara kaŋ, miliyoŋolu be tiɲaa kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko itolu ɲiŋ naa ɲiŋ ne maŋ loo ɲiŋ miliyoŋolu kaŋ. Bii miliyoŋo maŋ ke feŋ ti, mansakundaa dookuulaalu meŋ be miliyoŋolu tapalee kaŋ. So, atolu ko Barrow ye naa koteke, moo Gambia diŋolu ye karitewo dii a la. Ali Barrow samba naŋ. Ntolu faŋ be lafiriŋ wo le la de. Barrow, ali wo samba naŋ. Niŋ moo doo naata, niŋ ali ye moo doo samba naŋ, diyaamoo le si jamfa domandiŋ. Bari Barrow taata jamfa la le. Auditor la report be jee le, ali moolu maakoyi baake le. Hani ɲiŋ auditor, ali ye meŋ ci area councilolu to, aniŋ fenkolu to, ali ye moolu maakoyi baake le. Ɲiŋ meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kono, i ye moolu maakoyi. America fele fanaŋ, State Department fanaŋ ye ɲiŋ diyaamoo meŋ ke bankoo la kuwo la, Gambia la ɲiŋ tiɲaaroo meŋ be Gambia, aniŋ laabaliyaa meŋ be bankoo kono, ko Gambia maŋ safe. Woto, Wo ye moolu maakoyi le. Aniŋ meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kono, aniŋ meŋ be naa kaŋ, meŋ be siloo kaŋ, meŋ maŋ futa naŋ foloo de. Tiɲaaroo. So atolu ye a miira ko Gambiyandiŋolu maŋ wo je de, atolu le ye wo je. Ali Barrow bula. Kartoo le be term limit dii la Barrow la. A maŋ jari ali taa ka mitiŋolu, ka ali faŋ batandi ka loo mitiŋolu to, ka platform to, ka ali be wo kuwo kacaa la. Barrow la ɲantoo lem puru ka tambi. Bari ntolu le be soolariŋ Barrow la. Niŋ atolu soolata Barrow la siiɲaa 100, ntolu siiɲaa 200 le be soolariŋ puru Barrow ye loo. Gambiya, a la maraloo, Gambiyandiŋolu bee le ye a je. Saayiŋ diyaamoo te jamfa la wo la wayi. Haa, niŋ si a tara Gambiyandiŋolu ko itolu deserve-ta wo la le, puru ka tu bataa kono rek, ka tara mantooroo kono, boorintaŋyaa te. Niŋ i taata lopitaanoo to, moo fula ka i laa lopitaanoo kono, moo saba ka i laa lopitaanoo kono, dindiŋolu, i be dindiŋolu juruma la laaraŋ kiliŋ. A ka munta ko Gambia bii, ntolu be living like Japan, ko baa, julaa bee mu jiyo le ti, nte ka koridaa loo, a be ke la problème ti. Bari miliyoŋolu be kasaara la. Miŋ ye a loŋ ko a si koridaa jelu loo, hani lopitaanolu to, moo fula, moo fula ɲanta le tara la lopitaan, wo buŋo maŋ fo kodoo la. Bari hani, ali kodoo taa, niŋ moolu ye moyi, moolu meŋ ka taa fo doolu be jee le, i ka laa duuma. Hani i be booroo dii le la. Doolu be jee le, niŋ janniŋ i be futa la doroŋ, i ka i laa duuma. Wo bee duŋ, a maŋ ke ko kodoo le ti jee, fo kodoo be jee le, ali be kodoo kasaara kaŋ. Ntolu la baluwo maŋ tara sooneyaariŋ. So niŋ sata bii, keebaa Dibula Lolo aniŋ moolu be jee, ite faŋ ka i faŋ je le, ali be wo loŋ na karte fayi luŋo la. Ali ŋa taa aniŋ ntolu. Ntolu maŋ soola moo moo la de. Ali kana moo doo samba naŋ de. Ali kana moo batandi diyaamoo la. Ali Barrow samba naŋ. Ntolu le soolata Barrow la ka tambi atolu faŋo ti. Atolu NPP moo doolu meŋ ka a fo ko Barrow ye tambi. Wo lem. Barrow fanaŋ ye meŋ punish NPP nkoolu, wolu fanaŋ ye a loŋ ne. Ntolu be soolariŋ Barrow la de. Ntolu maŋ soola moo moo la saayiŋ. Ali Barrow murundi naŋ. Ali kana moo moo duŋ murundi naŋ de. Barrow, ntolu be soolariŋ wo le la. So ntolu si ali maakoyi jaŋ, a maŋ jari fenkoo la. Because moo te Barrow kiitindi noo la jaŋ, because muŋ ne, term limit maŋ tara Gambia. Term limit, wo lem 26 of December 2020. Assalaamu aleykum, MC Cham Forum. Maa ngi nuyu kilifa yi nekk ci forum bi, ñu nekk ci réew mi ak ci diaspora bi. Man la MC Cham Junior, bëgg a ñëw rek pour waxtaan ak Gambian si. Waxtaan bu nga xam ne dinaa ko jaarale fii, jaarale ko ci Panderi Star FM. Depuis démb ñu ngi ma seen benn audio bu nga xam ne sunu maam, muy Pa Njie Girigara, def na ko ci man ak di Lord Mayor Talib Bensouda. Mu xam ne Pa Njie, foog naa ne dama ko yàgg naa ko di wax ne Pa Njie Girigara njabootam bi ñu ngi koy seetaan. Place am mooy Tanka Tanka. Ñëpp xam nañ ne wérut. Pa Njie nekk na nit ko xam ne mag bu nga xam ne tey jamono bi fu nu war na gis Pa Njie mooy mu ngay jaabante si jumaa yi, di sampa ay jumaa wala di sampa ay daara, waaye loolu du liggéeyam. Pa Njie mbiram yëpp mooy affaire politics. Xaalisam yëpp fu mu koy dugal mooy si mbiri politics, si mbiri àdduna. Waaye kenn mësut a dégg ne Pa Njie samp na fi ay jumaa, wala samp na fi ay daara. Loolu du liggéeyam, du mbiram. Lu mu def rek mooy yëpp si politics. Pare Pa Njie nekkul roykaay. Benn xale mu waru ko mun a roy si doxinam. Ku xam ne APRC la jógee, dem UDP, dem GDC, dem NPP. Pare fu mu dem rek, fu mu jógee rek ne joxoon naa fa xaalis. Moom politique am mooy dafay joxe xaalis, dafay jënd nit. Moo tax du yàgg fenn. Bensouda, at bu mu am nii ba àdduna bi respect ko. Léegi sa romb na Gambia fu mu nekk nii, réew mi yëpp la. Ba si foo dem si àdduna bi, ñu ngi ko jox ci respect ko, xam liggéeyam, teeyam, dalam. Moom at bu Bensouda am nii, moom at bu mu xam moom amoon na ko. Moom mu am at bi kenn xamut ko. So kon tey da ngaa nangu dogali Yàlla, Pa Njie ni kuy ñaan la. Because kuy wax ni lii waxi iñaan la. Tey foog naa lu ma def mooy ndaw bu nga xam ne tey ñu ci am nañ yaakaar si moom, ñu ngi ko yéene jàmm, di wax lu baax si moom, yaram, teeginam ak liggéeyam ak maandoom. Pa Njie wata war na wax kenn ne jub. Bensouda jëlut alal bu ñëpp moom, mu jël ko moom kenn, defu ko. Alal bu nga xam ne ñëpp a ko bokk, kenn jël ko ne man maa ko moom, xañ ko ñëpp. Bensouda deful loolu de. Bensouda yëpp lu nekk daf ko jaarale si yoon. Si diggante Bensouda ak gars yi Pastef Gambie ak si Sénégal, jamono bu nga xam ne ñëpp ñu ngi nëbbatu bañ a bokk, bañ a wan ne ñoom Pastef leen bokk, Bensouda jamono bu la receive waa Pastef si office am. Ñu receive leen, dalal leen, jox leen, encourage leen, wan leen ne si loolu nekk mooy dëgg. Ñëpp xam ne ne Bensouda dafay fight injustice. Bëggul loolu. Diggante ba Bensouda ak Mayor Jamil Sané, ñaari at la bala ñu téye Ousmane Sonko, bala ñu téye Jamil, ñaari at. Waaw, ñoom ñu ngi demalante. Muy Mayor Jamil. Mayor Jamil is a founding member of Pastef, mooy the national treasurer of Pastef. Buñ téye Ousmane Sonko si ajuma, moom leen téye moom si lundi bi. Xariti Mayor Bensouda, ñaari at bala ñuy téye Ousmane Sonko ak moom. Ñuy demalante, ñuy communicate, di waxtaan. Bensouda bu mu demee Sénégal, teranga bu mu fa am, gisaguma ban politicien moo am loolu si nguuri Pastef bi. Bu mu demee si néegi député yi, Cheikh Thioro Mbacké, mu nga xam ne mooy di vice president of naka seen assembly bi, Pastef seen members yi, mooy di coordinator of Pastef in Touba. Sëñ moo ko welcome si néegi député yi, àndaa moom, waxtaanaa moom. Ak Amadou Ba, booy gis ne nekk Pastef bu nga xam ne moo amee woon file yi président Diomaye bu mu taxaw. Moo toppatoo document sam bi sa fekk Diomaye mu ngi si prison bi. Honorable Amadou Ba, ñoom ñoo ko receive si assembly bi. Mu ànda xaritam, doomi ndeyam, muy Mayor Jamil Sané, bu nga xam ne moo am Mayor ay xarit leen. Pare muy national treasurer of Pastef. Mais noonu Cheikh Bara Ndiaye, ñëpp xam nañ taxawaayam si Pastef, ay kilifa leen si parti bi. Welcome ko si këram in Sénégal. So yu bari bari xew na fa. Gis Ousmane Sonko boobu moo gën a yomba si Mayor Talib sax. Dee bu nga ko war a gis, dee boobu la ko gis. Xam nga nit moom su jaaxlee, lu nekk la mu wax ay sos. Yow kilifa nga, yow suñ maam nga. Yow fu mu nekkee ni mbiri politique bi da nga ko war a tegee boor di ñaanal xale yi tey ñu dem si kanam. Yow tey lu war a nekk sa liggéey. Ba doo mën a bëgg a Bensouda, ba ko Bensouda da dóor ba dóor si elections 2018. Foo dëkka sax, yow foo dëkka, foo sànni karta, yaa ngi fa am 10 vote nga fa am. Muy Fajara, foo sànni karta yow Pa Njie Girigara, 10 vote nga am. Mu dóoral dóor yi métti, yaa ngi am 2000 vote nga am, the entire KMC nga am 2000 votes. Yow foo nga war na bàyyi politics. Nga xam ne affaire du xaalis. Barki démb Njaay, waa Pastef seen kilifa yi fii leen ñëw. Bu ñëwee dañ dem ba si kër Bensouda, Mayor Bensouda dem. Ñu indu fa moom ba ngoon. Mu dalal leen. Bensouda du nit ku teel a, nit ku dal la. Du jën a bugg si xaalis comme yow looy def nii. Yow foo dugg rek xaalis nga jiital. Su yàggee moo tax doo dee yàgg place. Man ku ma xam yow GDC la nekkoon, man ak yow ñoo nekkoon GDC. Booy bàyyi GDC la ma maata nga bàyyi GDC. Amut kenn ku bàyyi GDC ko wax ne MC Cham moo def lii ak lii, amut. Ñu bàyyi fa leen dem, sa tànka leen topp mooy dem NPP. Dem uti place. Yow boo ñëwee GDC da nga ñëwoon pour place. Nga gis ne GDC winut, nga daw dem si NPP. Di booraangu, di booraangu ba tey faale wuñ la. Ba tey faale wuñ la. Yow foo dem rek. Parce que parti bu rëy la. Ku nekk mun ngaa play sa, ku nekk mun ngaa support. Gambie si bëri support Pastef. Si time injustice. Ñëpp leen, ñu bëri support gars yi. Loolu moom kenn mënu ko wax ne man supportuma leen. Soo xamee Mali, nga xam Sénégal, nga xam Gambie. Loolu noonu nekkul seen affaire. Lu ñu xam mooy diggante Mayor ak waa Pastef fii dafa dëgër. Ay xarit leen. Pare mu ngi jaarale si national treasurer of the party of Pastef. Foog naa national treasurer party. Kooku nekk ku ndaw si party. Pare nekk the same time mu nekk mayor of Parcelles. Bu ñu téye Ousmane si àjjuma bi, moom leen téye si lundi bi. Ñoo nekkoon si prison bi. Bensouda musul a dem si prison yi Sénégal seeti kenn. Man mii la ebal ak Kémo Bojang, ñu dem seeti Jammeh ak mayor yi mu fa téye woon. Booba foo mayor leen fa téye ak seen ndaw yi, ñu waxtaan ak ñoom ñëpp fa si biir kaso bi. So kon gis nga, yaa ngi wax yoo xam ne sax xamuloo ko, yaa ngi sos rek. Ba nga xam ne loolu si xale lañ ko war a xam, du si mag. Nga ne commission. Commission bi, ku xam ne, ñun xam ne seen yéene si commission bi. But lu ma dee wax mooy trans duñ ko génne, bu nga xam ne Bensouda lekk na xaalis si council bi, du sa am. Ñu dem commission bi jeex, duñ génne trans bu nga xam ne ñu ne xaalis bi kii moo ko, Bensouda moo ko lekk, du musa am. Soxlawul xaalis si council KMC. Suy set, suy jub, si loxo bu óor. Yow soo taxawee, Bensouda taxaw, Bensouda la Gambien si di jël. Dégguloo ma ne, lu ñëpp bokk, keneen di jël ko ne moom moo ko moom, Bensouda def loolu. Dina ko séddaale lu mu war a amee yëpp. Man ak yow ñoo nekkoon benn parti. Lu tax nga bàyyi GDC, lan la woon? Du dara. Du MC Cham de. Da nga bàyyi because of place nga foogoon ne GDC nañ gagné élection. Gañewul, nga daw. Bu su NPP daanoo tam nga demaat. Nga daw, nga dem si keneen ku ñëwaat. Because yow sa mbir mooy affaire àdduna rek nga. Bensouda, ñi ngi ko respect. Du Sénégal, àdduna bi ko respect. Mais Bensouda, loolu Yàlla, il faut nga nangu dogali Yàlla. Il faut nga am xoli muñ. Su nekkee da nga prêt pour xeex Bensouda, di nga am xoli muñ. Because xeex nga ko ñaari yoon, muy am ndam sa kaw. Xeex nga ko 2018, xeex nga ko 2023 si mayor élection si. Taxaw nga wax wax yu nekk, def nga ay audio. Yow fu mu nekk nii audio yi sax da nga ko war a bàyyi. Di ñaanal jàmm si réew mi, ñaanal ndaw yi. Loolu moo waroon a nekk sa taxawaay si réew mi. Bu ñu laa déglu, ñoo war a xam ne Pa Njie Girira jarul déglu. Ñun yëpp dañ koy teg si ay yoon. Duñ forcer kenn pour mu bëgg ñu. Du jël xaalis jox ko ay nit pour ñu toppa ñu. Moo tax suñu ànd dafay dëgër. Man GDC bu ma génn ba tey, seen supporter yi ba tey jàmm la am ak ñoom de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gambia Today's Politics. Okay, big brother. N neta miŋ na number click teŋ. I be Mohamed Marong respond kaŋ miŋ na ko APRC 2016, muŋ ne ye a tinna i maŋ petition o safee to challenge the 2016 presidential results. Okay, but I think you are misleading here. Because APRC do challenge 2016 presidential results. On Friday, the IEC came out with a result and they give the victory, or they gave the victory to President Adama Barrow. He is the winner. The same Friday, Saturday, Sunday, Monday, IEC came out with another press error. They are trying to rectify their errors around Basse administrative area. The total number of votes given to President Jammeh and the total number of votes given to Adama Barrow coalition and the total number of votes given to GDC. There's an error in their tabulation. When that happens, President Jammeh, that leads him to deny and not to accept the 2016 presidential result. That's why President Jammeh demand fresh election. Let the Gambian people go back to the poll. And at the same time, President Jammeh also give this question to the IEC. Let them come with a tenable explanation why 300,000 of Gambians don't vote. The IEC, they issue an voters card to them. And within that short period, more than 300,000 Gambians don't vote in 2016 election. Let the IEC come out and explain that. So, ɲiŋ ne keta. Aduŋ kabiriŋ wo keta, APRC party ye petition o file against the IEC, aduŋ APRC also ye a tandi duniyaa bee la ko 2016 election o maŋ fair. But what happens? Judgesolu minnu ɲanta ka wo kiitiyo taa, i bee borita. But UDP never talk about anything about that because they are in that system. Coalition 2016, they are part of it. President Jammeh, a loota le a ye a condemn, APRC ye a condemn. Anduŋ IEC, i si duniyaa bee taama. Duniyaa bee. Alhaji Momodou Njie ye miŋ ke 2016, IEC chairman ti jee miŋ si wo ke. Ite ye results o declare ko president miŋ be siiriŋ, wo boyita le. Opposition le winta on Friday. Anduŋ kabiriŋ ite ye wo declaration o ke, President Jammeh don't hesitate. He came out, television live, to accept the results. He will never challenge the decision of Almighty Allah. Almighty Allah gave the baton of leadership on Friday, 1994, through the Armed Forces Five Professional Ruling Council. And Almighty Allah is saying to him, now it is right time for you to step down. And he will never question Allah's decisions. He will graciously hand over the country to President Adama Barrow, the elect president, without any fear. And he is going back to Kanilai to be a farmer. That happens when the IEC declare Adama Barrow, he is the winner 2016 presidential election. That fall on Friday. Friday, Saturday, Sunday, Monday, IEC write a press rectifying their mistakes that lead to the political crisis in the Gambia 2016. So, UDP nkoolu, niŋ i ko Mohamed Marong, wolu ɲanta ka miŋ ke, wo lemu APRC militants wolu ɲanta ka taa ye petition o safee. Go and read the history, what happens 2016. 2016 APRC results ɲiŋ ye a condemn le. Because IEC la jenkoo niŋ i la tapaleyaa. Kabiriŋ wo keta, UDP nkoolu be deeriŋ tek because that favor them, that suit them. Because all what they want is President Jammeh to go out that office called the State House. Okay. 2021 presidential election, UDP created more noise. I ye n suuɲaa le, election o maŋ feeyaa, Alhaji Momodou Njie, moo jawoo loŋ. But 2016, you will never hear UDP militants or their supporters and their high top rankers within their executive, they will never say anything about IEC 2016 presidential election. But just 2021, they started pointing their finger. The fraudulence of the article, the IEC, Alhaji Momodou Njie, he's not a honest person. Alhaji Momodou Njie, he is corrupt. Alhaji Momodou Njie, that and that and that. But 2016, they never talk about that. So we Gambians are not fooled. And that's why when the UDP are demanding the APRC militants to come and join their party, sometimes I just laugh. Because APRC, ntelu ye a loŋ ne muŋ ne tambita jaŋ. Anduŋ, feŋ wo feŋ mu APRC diŋ foloo ti. N maŋ a fo APRC tuturu bantaŋolu de. APRC la faliŋ bantaŋolu. Wolu te kafu la UDP ma. Anduŋ APRC and UDP, ntelu neneta kafu la alliance la. Neneta kafu la ka coalition create in this country. Because UDP maŋ lafi Yaya Jammeh la. So, niŋ a be wo ɲaama, IEC bii, UDP nkoolu ye a loŋ ko IEC jenkoo niŋ nakaroo le be jee. IEC maŋ tiliŋ. I ka results olu suuɲaa le. I ka UDP nakari le. But in 2016, they were clapping for Alhaji Momodou Njie. What suit for Pateh should have been suit for Demba. So, just like Suruwal ka miŋ fo ko, wiri wiri njaren halen. Because what happened 2016, the same scenario turned back to the UDP in 2021. Bankoo bee ye a loŋ ne ko IEC ye declaration results miŋ dii President Adama Barrow la, a maŋ wo soto. Bankoo bee ye a loŋ ne ko Adama Barrow, more 400,000 Gambians don't vote for him. De, kabiriŋ Gambia la history to, kabiriŋ waatoo miŋ na Sir Dawda Kairaba Jawara be ɲiŋ bankoo kaŋ president yaa la, aniŋ Sir Mustapha Dibba wolu i ka loo, Jawara nene maŋ Gambia bee win. Never. President Jammeh touch in 1996, ka naa fo 2017 or 2016. President Jammeh a nene maŋ Badibu bee win, a ye Kiyaŋ bee win, a ye Fooɲi bee win, a ye Brikama Kumandaŋ Bankoo bee win, a ye Mansakonko win, a ye LRR win. Ate maŋ boyi dulaa to, wo nene maŋ soto. UDP ka win jaŋ ne, Yaya Jammeh win jaŋ. Yaya Jammeh ye boyi jaŋ, UDP ye win jaŋ. Yaya Jammeh ye win jaŋ, UDP ye win jaŋ. Sometimes faŋ, doo ka win dulaa doo to, APRC ka win jee. But 2021 election, President Barrow ye Gambia bee le gaɲee. So that's the time UDP created more noise. IEC, ali ye Momodou Njie, a ɲanta ka faliŋ ne, ali ye Momodou Njie, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ, ali ye Momodou Njie, a maŋ ke misilima ti, ali ye Momodou Njie. But 2016, UDP never talk about it. But UDP ye a miira ko banku diŋolu wolu ɲaamaata le, walla APRC diŋolu ntelu ɲaamaata le. We are not fools. APRC, we are going to bounce back by the grace of Almighty Allah. President Jammeh, diyaamoo faŋo, a kana baŋ ne, a maŋ mee faŋ. Sambi diyaamoo be baŋ na. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Saayiŋ, saayiŋ faŋ diyaamoo be baŋ na. Jammeh le diyaamoo mendi. All what we want. Sambi wo be sii la. Jammeh ye a siŋo duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ doroŋ. Moro, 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 i be kirimbasoo moyi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moro, Yaya Jammeh ko Gambia jaŋ, assalamu alaikum. Wo luŋ noŋ Ousainou Darboe la politikoo a be baŋ na fereŋ. Wo luŋ noŋ Adama Barrow la politikoo be baŋ na fereŋ. Wo luŋ noŋ Gambia be a loŋ na ko Yaya Jammeh meŋ ye ɲiŋ bankoo mara sanji 22, a muruta naŋ a la bankoo kaŋ ne. Gambia diŋolu maŋ ke toolee ti de. Gambia diŋolu ye Yaya Jammeh la mararoo loŋ ne. Kabiriŋ a bi jaŋ, lopitaanoolu be ɲaadii le? Kabiriŋ Jammeh bi jaŋ, na karambuŋolu bundaa be ɲaadii le? Kabiriŋ Jammeh bi jaŋ, baluwo be ɲaadii le? Kabiriŋ Jammeh bi jaŋ, senelaalu la kuwolu be ɲaadii le? Kabiriŋ Jammeh bi jaŋ, a ye muŋ ne noo fuwaara diŋolu ye? Kabiriŋ Jammeh bi jaŋ, a la mansakundaa ye bankoo diŋolu tanka ɲaameŋ, bankoo diŋolu ye wo loŋ ne. Bii Jammeh te jaŋ. Corruption is the order of the day. Maanoo daalu seleta. Anduŋ UDP nkoolu la Adama Barrow, alitelu le taa mu UDP le taa mu Adama Barrow, itelu le ye a kamanaŋ. Itelu le la marsandisoo mu Adama Barrow ti. UDP le ye Adama waafi Gambia diŋolu ma. Woto bii niŋ a tolita ali bulu, ali ko ali ye bo a to le, fo ate le ye bo atelu to baŋ, fo atelu le ye bo ate to baŋ? Bituŋ a ɲaa be ali bulu jee. Bari UDP le ye Adama kamanaŋ. Muŋ ne ye a tinna i ye Adama kamanaŋ? I ko i maŋ lafi Yaya la, i ye Yaya konnanteeyaa, i ye Yaya haasidiyaa. Bari Ala ye feŋ ne dii i la, miŋ naata ke itelu faŋo bulu posinoo ti. A be koridaa miŋ kono, a ye koridaa bee buruka. Wo koridaa diŋolu a ye i soroŋ, wo koridaa diŋolu a ka i tear gas, hani a faa faŋo a ka a la koridaa tear gas. Yaya Jammeh niŋ Ousainou Darboe ka loo electiono la jaŋ. Kabiriŋ 1996, Yaya Jammeh nene maŋ wuli, niŋ i ye a declare ko ate le winta, a ye taa Ousainou Darboe la koridaa kono, a ye tear gasoo fayi jee. Wo nene maŋ ke. Anduŋ Yaya Jammeh la platformoo to, niŋ i be looriŋ wo to, i ye Ousainou Darboe kumandaa too la, i ye a neŋ, Yaya Jammeh ka i jindi le. Ntelu le mu APRC diŋolu ti, moo te APRC la taarikoolu senkaŋ na ntelu ye. Bari UDP, ali faliŋ. Ɲiŋ bankoo moo bee le denta a la. Ɲiŋ bankoo maŋ ke Mandinka banku ti. Ɲiŋ bankoo siyolu bee le denta Gambia la. Suruwaa loŋ baŋ, Fuloo loŋ baŋ, Mandinkoo loŋ baŋ, Joolaa loŋ baŋ, Seereeroo loŋ baŋ, Manjaakoo loŋ baŋ, Kasinkoo loŋ baŋ, ntelu bee le denta ɲiŋ bankoo la. Bee le denta ɲiŋ bankoo la. Sii maŋ siyaa sii ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto Moro, n naata ka ite la kumoo respond. APRC, wolu sawoo le loota UDP ma. Yaya Jammeh be siiriŋ Equatoria Guinée. Konkoo maŋ a muta, mindoo maŋ a muta, feete maŋ a muta. I wish i ye Yaya Jammeh je a be mansionoo miŋ kono in Equatoria Guinée. I wish. I wish i ye Yaya Jammeh je in Equatoria Guinée. I la soojaroolu le ka Yaya Jammeh la, a la villa be staying daameŋ, wolu le ka a kanta. I ka naa morning shift ka naa le, afternoon shift ka naa, night shift ka naa. I ka Yaya Jammeh kanta le comme ça mansa kewo, kabiriŋ waatoo miŋ na a be Gambia jaŋ. Anduŋ ka a moyi UDP nkoolu la, i ko Yaya Jammeh silata. A moyi UDP nkoolu la le. I ko Yaya Jammeh maŋ haaɲi ka naa Gambia, a borita le, itelu le ye Yaya Jammeh wudandi jaŋ ne, n ko waatoo siita le. A maŋ jamfa faŋ. Wallahi a maŋ jamfa. Kuu be a tiiloŋ na. Kuu be a tiiloŋ na saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Niŋ a tara Yaya Jammeh mu joo tentuŋo le ti, niŋ a tara Yaya Jammeh maŋ haaɲi ka naa Gambia, a te mee la faŋ. Ousainou Darboe faŋo be a je la le ko Yaya Jammeh ye naa airport to. A fele a ka finti naŋ airport to, a ka a kuŋo tiliŋ muntoo le. Wo be a koyi la ali ma le. Allahu akbar. Ali be a loŋ na ɲiŋ Yaya maŋ ke mansa fuuriŋ ti. Yaya Jammeh. Moo buka wo le kurutoo kara a ye. Baabili mansa, a taamaɲaa mansa, a siiɲaa mansa, a looɲaa mansa. A ye Gambia diŋolu bula le puru i ye koleyaa je. Bayiri UDP-nkoolu, wolu maŋ lafi Yaya la kayira la, wolu maŋ feŋ ŋaniya Yaya ye, wolu maŋ feŋ duwaa Yaya ye betemaa to. A ye a faa le, a ye a lipa le, a ye a soroŋ ne, a ka moolu rape le, a ka moolu kuŋo le kuntu, a ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke. Bari bii, Ala ye feŋo le feŋo bondi atelu kono. Ali la partii diŋo, ali ye miŋ na kuwo ke le jaŋ, diaspora-nkoolu wuurita, UDP-nkoolu wuurita, i ye Adama Barrow ke mansa ti. What happens? Kabiriŋ ali ye a ke mansa ti, ali ye Yaya ɲaawali, IG wo IG, ka siloolu fita, ka fitaraŋolu taa, ka siloolu bee fita. Muŋ ne naata ke? Sanji kiliŋ, Ousainou Darboe is the foreign minister. Sanji fula, Ousainou Darboe is the foreign minister. Sanji sabanjaŋo a ye a bondi foreign ministry, a ye a samba naŋ muŋ to le, vice president. N diŋo, n faa, n faa, n diŋo. Adama Barrow naata loo a ko boosoo le be ate bulu de. Boosoo, wo le be a bulu. Niŋ moo wo moo maŋ ate la agenda support, boosoo ye i jindi, walla i faŋo ye i faŋo jindi. Tilibula Kunte Baa naata a moyi ko Adama ka a ye a faa le bayi mansakundaa. Hani motoo faŋo miŋ ye a loŋ ko vice president ko wo le faŋo use luŋ miŋ na a bayi Tilibula Kunte Baa la office. Haa, a ye taxi le taa seeta. Woto APRC sawoo loota. Yaya Jammeh sawoo loota. Sawoo loota. Jee, naata Ousainou Darboe je, a loota ko, a diŋo ye ko, Ministry of Justice le maafaŋo to, allocation land, Adama Barrow ye koridaa taa a ye a dii a faŋo la. Wo koridaa a ye a seendi, a ye wo suuɲaa le. Jee, naata je ko, diŋo fanaŋ miŋ keta Adama Barrow ti, a naata Brikama, a naata ka biiroo le yele jee de. A ko, ate faa, a te foɲo la mansayaa la, fo niŋ a ye a faa baadee, a faa faata. A naata maabii a la baadee kuwo to. Niŋ a ye a baadee fo a pareeta, a faŋo ye a loŋ ko n taata ka Ousainou le baadee. Niŋ a pareeta a ye a buloo taa a ye a kuu. Baadee kuwo bankoolu niŋ baadee kuwo kankaŋolu minnu be a bala, a ye wo bee kuu. Ko Allahu akbar. Jawara nene maŋ ɲiŋ fo Yaya Jammeh, Yaya Jammeh nene maŋ ɲiŋ fo Jawara ye. M be Yaya Jammeh niŋ Jawara je jaŋ ne. Kabiriŋ Jawara jiita mansayaa la, Yaya Jammeh ye a coup d'État. Yaya Jammeh nene maŋ loo, a ko Jawara ye ko m be i ke la teŋ ne. Jawara nene maŋ loo, a ko Yaya Jammeh m be i ke la teŋ ne. A ye a buuɲaa fo a faata. Woto niŋ bii ntelu ka a je UDP kibirita 2016, UDP kibirita Adama la kuwo la. Barrow is our Barrow. Barrow mu ntelu le taa ti. UDP le taa mu Barrow ti. Bii UDP-nkoolu ko i taa nteŋ Barrow ti. Sana tenteŋo yelemata jamba daŋo ti ko. Ɲoo boriŋ tenteŋo yelemata jamba daŋo ti. Woto m baadiŋ ŋa i jansa ɲiŋ na. Yaya sawoo loota. Wallahi Yaya sawoo loota. Yaya sawoo loota UDP-nkoolu ma. Wallahi Yaya be kaakaa kaŋ ne Equatorial Guinea. Yaya niŋ maloo nteŋ. Bayiri a jamaanoo, kabiriŋ Ousainou Darboe aniŋ Adama Barrow ye mansakundaa taa. Anduŋ kabiriŋ janniŋ i be mansakundaa taa la, Adama Barrow ye muŋ ne fo Gambia diŋolu ye? A ko niŋ ate keta mansa ti, niŋ Gambia diŋolu ye ate kartee fayi a ye, a be maani bootoo samba la 700. Bii maani bootoo mu jelu le ti? Maani bootoo mu jelu le ti bii? American rice. 2200, 2300, bitiki doolu faŋo ka a waafi 2400. Laahidi miŋ te timma la. UDP-nkoolu, ali i deyi. UDP-nkoolu, muŋ na ali i deyi? Adama, niŋ i ye a je bii, ali be Adama haasidiyaa la. Je, APRC la koridaa diŋo mu Yaya Jammeh le ti. Bari alitelu la koridaa diŋo, wo le mu Barrow ti. Barrow bota UDP le. UDP-nkoolu le taa mu. I la marchandise-o lom. Itelu le ye a waafi. Woto Yaya Jammeh, banku diŋ kendoolu be duwaa la a ye doroŋ. A ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ ke Ousainou Darboe fulaŋo ti, a maŋ ke Adama Barrow fulaŋo ti, a maŋ ke Halifa Sallah fulaŋo ti, a maŋ ke Isatou Touray fulaŋo ti, a maŋ ke Fatoumata Tambajang Jallow fulaŋo ti. In terms of proper governance, Jammeh is a orientation president. Jammeh is a development president. Jammeh is here for the patriotic Gambians. He served patriotic Gambians for 22 good years of his quality leadership. President Jammeh empower the women, he empower the farmers, he empower the good Gambians to have knowledge, And through that knowledge, let them come back to the country and they utilize to make the Gambia high, high. So my brother, I will just stop for now, just to respond to this audio. Peace to you. My name is Honorable Lamin Ceesay, Asampulo Ati Jambe Kunda Dindi Mansa, APRC forever, backward never. Power to the people. Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basamba Njol Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Muruta ali kaŋ naŋ. Ɲiŋ audio niŋ safeeroolu le bi naa. Safeeri fula, muŋ ye a loŋ ko foloo mu Amerika la mansakundaa, munnu be siiriŋ i ye jee, i la embassy, i ye kankulaaroo muŋ ke Amerika diŋolu la puru i ye i faŋ korosi Gambia. Ko tankoo bundaa la muŋ mu crime ti, aniŋ booda la, Casamance booda la, i siŋo kana siyaa jee. Bari i naata kumoo doo fanaŋ fo, ka a fo booroolu fanaŋ, moolu ka naa Gambia, ko itelu maŋ lee i la. Kaatuŋ Gambia, bundaa muŋ ka booroolu control, ka i juubee janniŋ i be waafi la, a bundaa ɲiŋ, a maŋ sahayaa. A la dookuwo maŋ kamali. Kaatu i la korosiroo, Amerika ye a je ɲaamiŋ, a maŋ Amerika ɲaa faa. I la korosiroo, Gambia la korosiroo, booroolu munnu ka naa la, a maŋ itelu ɲaa faa. Woto kamma la, a fo la i la moolu ye, niŋ i taata Gambia, i si a loŋ ko booroo ɲelu, i si i hakkiloo tu jee. Muŋ kamma, dindiŋolu munnu banta wo booroo to, hani kabii wo kumoo le bi jee, i ka wo kumoo le naati. Muŋ ne ye a tinna i ye wo kumoo naati? Nte ko haasidiyaa le aniŋ kiiliyaa. Kaatuŋ Gambia niŋ munnu be dookuwo la, India. Ɲiŋ dookuu baa munnu keta Gambia, ɲaa be a kaŋ, i be baŋ na naŋ ne. Hospitaloolu mu businessoo le ti. Hospitaloolu business baalu loŋ. Bii Gambia ti naa ɲaaboo la banku koteŋ na jaararoo bundaa la. Niŋ i ye i bandi hospitaloolu loo la, i be booroolu le naati la. Ɲiŋ tubaaboolu be lafi la, ntelu niŋ itelu le ye dookuwo ke. Aduŋ i la booroolu nte a saŋ noo la. I niŋ booroo munnu be ka bo India, i bee boori kiliŋ. I kara fo munnu ye banku fentaŋolu, miskiina bankoolu, komi third world countryolu, ntelu niŋ India be wo le to i bulu. Woto puru ntelu niŋ India ye ɲiŋ ɲoŋ dookuu baa ke, wo maŋ diyaa i ye. Wo le haasidiyaa mu ɲiŋ ti. I be ɲiŋ booroolu fo la. Niŋ wo nte ɲiŋ bankuŋ kaŋ, a ka kele, corona waatoo la, dindiŋolu, i la domoroo, a contaminate le, dindiŋolu faata. A la factory muŋ be nuŋ Boston, i ye a soroŋ a waatoo la. Moolu be pharmacyolu kono i ye i bondi. A waatoo la, dindiŋ domoroo ka bo naŋ Europe le, Belgium ka naa. Wo keta ɲaa le jaŋ ne corona waatoo la? M be bii temboo miŋ to, a tili 3 fo a tili 4 ɲaŋo loŋ bii ti. McDonald restaurant muŋ ye a loŋ ko ate le siyaata duniyaa restaurant bee ti, American company loŋ. I be duniyaa fannaa bee la. Itelu le bannaayaata ka tambi duniyaa feŋ feŋ ka domoroo waafi. McDonald le, itelu le too bota, itelu le bannaayaata. Suboo sotota i bulu, moolu ye a domo i la hamburger kono, quarter pound, moo kiliŋ faata. Moo 15 le saasaata. Moo 10 be laariŋ hospitaloo to teŋ. N ka diyaamu a la ɲiŋ temboo muŋ to teŋ. Kayitoo fele, n kara a naati ali ye. Ɲiŋ audio niŋ ɲiŋ kayitoo bi naa la, ali ye a juubee. Booroo korosinoo aniŋ domori feŋo korosiroo, muŋ ne be wolu teema? Nte ŋa a miira wolu bee ɲanta kiliŋo le ti, niŋ a tara haasidiyaa ti jee. Booroo ɲanta korosi la ɲaamiŋ. Niŋ Gambia feelita, bundaa muŋ be booroolu korosi la, niŋ wolu feelita, wo le fanaŋ bundaa muŋ ka domoroo korosi, janniŋ moolu be a saŋ na, wo moolu be a domo la, wo feelita le. Wo feelita le, kaatu moo faata le. Moo 16. Gambia, dindiŋ jelu le faata? Ŋa a miira dindiŋ 16, niŋ n maŋ ɲina. Jaŋ moo 15, wolu le saasaata. Niŋ a tara n na ɲiŋ bankoolu loŋ, wolu be faa la le nuŋ wo. Kaatu jaŋ semboo be itelu la. Masiŋolu be i bulu. Jaararoo fasoŋ bee, alhamdulillahi. Bari niŋ wo moo 15 muŋ jankarita jaŋ, niŋ a tara a keta Gambia le, wo Afrika dulaa koteŋ, muŋ ne ye a miira wolu be kana la le? I te kana la duŋ wo. Kiliŋo ɲiŋ faata ɲaamiŋ, ɲinnu fanaŋ be faa la wo le ɲaama. Semboo muŋ be itelu la, m maŋ a fo a be ntelu siiɲaa 10 na, a si ntelu siiɲaa miliyoŋ. Itelu maŋ suboo ɲiŋ control noo, janniŋ a be futa la, a waafi dulaa to, a domo dulaa to, ka a fo jankaroo bi jee, fo wo ye moo faa waatoo miŋ na, fo moo 15 laata hospitaloo to waatoo miŋ na, noo i ye a loŋ. Niŋ ntelu fanaŋ, booroo ɲiŋ ye moolu faa, n taata n na moolu, n na jaararoo bundaalu, i ye i la katoo ke, i ye a loŋ dindiŋolu ɲiŋ faata ɲaamiŋ, a sotota booroo muŋ kono. Nte ŋa a miira teesitoo daŋo loŋ wo ti. Kasayira ka a loŋ booroo ɲiŋ dadaata daamiŋ. N na moolu ye ɲiŋ bee loŋ. Niŋ alitelu ko ali be moolu la bankoo too tiɲaa la wo la. Aduŋ muŋ be ntelu la, wo le be alitelu fanaŋ bala. Ŋa problemoo muŋ soto, i fanaŋ ye wo problemoo le soto. Wo to itelu ɲanta i dee la le. I ye ɲiŋ kumakaŋo muŋ bondi, i ɲanta i dee la le. I ɲanta i dee la le. Kaatu ŋa a je moolu be kuma la, opposition be kuma la, i lafita ɲiŋ ne ke la kumafeŋo ti. Kumafeŋo, ali be a fo. Muŋ ne ye a tinna Amerika siita fo moo kiliŋ faata, fo moo 15 jankarita, fo moo 10 be laariŋ hospitaloo to, m be temboo muŋ to teŋ? Kayitoo fele. Niŋ ali maŋ naa kayitoo muŋ ŋa naati, ali taa Google. Niŋ a tara ali buka information o juubee. N kana ɲoo feeyaa. Banku fula ɲanta ɲoo buuɲaa la le. Taa ɲoo yaa to. Wo le ɲanta Amerika niŋ Gambia teema. Ɲiŋ ŋa a tara le fo ŋa kuma ɲiŋ kaŋ. Kaatu doolu ye a miira, ɲiŋ noŋ kelefeŋo ti puru ka n na mansakundaa kele a la. Ali te tambi la. Ali te sila soto la. Kaatu sila te jee. Ɲiŋ le moolu ye a fo, moolu, banku koteŋ ne ɲanta a fo la muŋ maŋ ke Amerika ti. Kaatu m be tili naani ɲaŋo ti teŋ, kabiriŋ McDonald la ɲiŋ jankaroo funtita, i ye a loŋ suboo kono. I ko suboo ɲiŋ, a maŋ funti Amerika, i banta la foloo. Jankaroo be suboo muŋ kono, i ye a loŋ ne a bee be bankoo kaŋ. I be a ɲiniŋ na. Kabiriŋ jankaroo Gambia fanaŋ ŋa a loŋ ko a be daamiŋ, muŋ ye dindiŋolu faa. I ye booroo ɲiŋ bee kafu ɲoo la le. I ye a bee kafu ɲoo la le. Itelu fanaŋ niŋ wo le be ɲoo la bii. Wo to i ye n daŋ muŋ ne la? Fo niŋ a keta daabaayaa ti de. Fo niŋ a keta wo ti. I ye n daŋ muŋ ne la? I kana moolu too tiɲaa. Moo maŋ timma. Ala dammaŋ, wo le timmata. A la keebaaroo, wo le buka mistake ke. Bari feŋ feŋ mu hadamadiŋ dookuwo le ti, wo buka timma noo. Mistake o ka naa le. Mistake o ka naa le. Gambia ye i la katoo daŋ ke. Kabiriŋ a keta, i ye a loŋ ko ɲiŋ booroo le ye ɲiŋ dindiŋolu faa. Booroo ɲiŋ bota mintoo le, i ye a loŋ fo a dadaata dulaa miŋ to. I ye wo bee kafu ɲoo la. Boori wo boori be bankoo kaŋ, i ye a kafu ɲoo la. Saayiŋ i lafita muŋ ne la? N kana boori waafi. N be booroolu waafi la le. Niŋ India kana dookuwo ke, niŋ India be continuer ka dookuwo ke la, booroolu bi naa la le. Kaatu i ye a loŋ ko business baa le bi naa to Gambia. Ɲiŋ pharmacyolu la, aniŋ ɲiŋ hospitalolu la business baa le bi naa to teŋ. Batu ɲiŋ hospitalolu ye inaugurate, ali ye a juubee. Gambia be luntaŋolu muŋ soto la. So i maŋ lafi wo le je la, i maŋ lafi wo le moyi la. I ka feŋ feŋ fo, ali ali faŋ korosi Casamance booda maafaŋo la, a too duŋ, crime la, i lafita kuma la India problemoo ɲiŋ ne la. Booroo ɲiŋ kuwo, i lafita kuma la wo le la, puru ka moolu too tiɲaa. Booroo munnu be mbulu ka i tiɲaa moolu ye, ka moolu sikkandi i to. Wo to, n si a fo i ye fanaŋ, moolu ɲanta sikka la i fanaŋ na suboolu to le jaŋ. Kaatu i maŋ a control noo fo moo kiliŋ faata, fo moo 10 be laariŋ hospital, fo moo 15 wo le jankarita a la.